Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "La yahillu li muslimin an yahjura akhahu fauqa salasin." Dena halala, bettuanna dena wedding. Siabelang, siammekko-mekkoro, simusu-musu sellengnge fauqa salasin, lebih dari 3 hari. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna Akorang malebbi'e pada surah Al-Baqarah ayat 27. Narampe ritu adanna Fuang Allah Ta'ala makkedae, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqihi wa yaqta'una ma amarallahu bihi an yusal wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun." Iye aya'e sitongeng-tongenna nafannessai Fuang Allah Ta'ala fole ri atanna iya mannessa-nessai ritu rogi tu ri bu'na lino. Tentu ketika kita mendengar kata rugi, kata itu sesungguhnya mega ladde tau ritu mitau pole kuro werekkadai. Ya. Dan itu bisa selalu menjadi hitungan. Ko engka melo ifogau biasa makkedaki dettoga to rogi. Pabbalu-balu, melo mappammula mabbalu, naseng dettoga to rogi mabbalu koe. Kan begitu ya. Ya. Engka mobbiki, engka mundaki lo seddi acara, naseng dettoga to rogi wettu koro. Nah, itu kadang itu ditakuti itu kata rugi itu. Sini tu malebbi ke hadir. Di dalam Al-Quran ini sebenarnya hadirin hadirat, engka tellu modele, engka tellu karakter yang biasa dilakukan oleh manusia sehingga iyaro rupa tauwe termasuk tau manessa ritu rogi tu ri bu'na lino. Tentu kita semua tidak berharap seperti itu. Deki gaga melo ritu rogi tu ri bu'na lino. Apalagi matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Nah, bagaimana karakter yang digambarkan oleh Al-Quran dalam ayat ini? Yang pertama adalah alladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqi. Adalah orang-orang yang membatalkan atau meninggalkan ahdallahi min ba'di mitsaqi, perjanjian dengan Allah setelah diteguhkan, setelah dikuatkan. Ya. Jadi, iyaro pertama, tau engkae ritu pasisale assijancingenna sibawa Puang Allah Ta'ala. Itu termasuk orang yang paling merugi hidup di dunia. Magi nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Yanquduna ahdallah." Saba' sitongeng-tongenna idi rupa tauwe, pura manekki majjanci masse ri sesena tu Puang Allah Ta'ala. Pura manekki tu mabberekkade ri olona Puang Allah Ta'ala. Engka janci masse ritu ipangngulu sesena Puangnge. Di ayat lain itu dikatakan, "Alastu birabbikum?" Taniaga iya naseng mupopuang? Apa kata manusia pada saat itu? Qalu bala syahidna. Ada yang mengatakan bahwa ucapan ini itu diucapkan oleh manusia pada masa atau ketika mereka masih berada di alam roh. Tapi ada juga ulama mengatakan bahwa ucapan ini sesungguhnya itu nanti diucapkan pada hari akhirat nanti. Ya. Sininna to malebbi ke hadir, jadi sebenarnya idi tu ri bo'na lino pura manekki majjanci masse, melo mattongeng-tongeng massumpul sesena tu Puang Allah Ta'ala. Kenapa kita ditanya, hadirin saya muliakan? Magi tanaiki wettu "Alastu birabbikum"? Nasaba memang iyaro idi rupa tauwe diciptakan di dunia ini adalah tujuannya untuk menyembah semata-mata kepada Allah. Jadi, iyatu idi pancajiki ko ri lino, de nakkeda ipancajiki untuk lo manre. De. De ripancajiki okko ri bo'na lino untuk lo minung, untuk lo matinro, untuk lo majjama. Tapi kita diciptakan di muka bumi ini adalah liya'budun, kata Allah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Pura de ritu pancaji rupa tauwe ko ri bo'na lino, sangadinna ritu untuk massompa lao ri iyya naseng Puang Allah Ta'ala. Jadi sininna to malebbingke hadir, yakko engka naparentangeng Puang Allah Ta'ala ri idi sebagai atanna, kemudian de rifogaui, nasuroki massempajang, de to massempajang, berarti itu adalah yanquduna ahdallah. Dia menyalahi perjanjiannya dengan Allah. Nasaba magi iyatu yasengnge ata, ini penting kita pahami bahwa iyaro yasengnge ata, agi-agi nasuroki puatta, iyatu ipogau. Agi-agi nappisangka Puang Allah Ta'ala, iyato ritu iyabelai. Itu namanya hamba. Iyatu nassabari sitongengna Iblis, kenapa dilaknat oleh Allah? Nasaba de napakkionrongi alena sebagai ata ri olona Puangnge. Ya, engkai suroangngi ri Puang Allah Ta'ala, de najampangi. Mega werekkadana. Kalau seorang hamba, hadirin saya muliakan, apapun yang diperintahkan, dia harus laksanakan. Ya. Ayapo Iblis napikir-pikiri, makkeda, "Wah, masa isuroka sujud ko Nabi Adam? Nabi Adam itu anak monri. Nah, saya ini," katanya Iblis ini, "wah, saya ini hampir seluruh tempat di muka bumi ini saya pernah tempati bersujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian tiba-tiba saya disuruh bersujud kepada Nabi Adam. Tega malebbi Nabi Adam na iya." Seperti itu pemikirannya. Sehingga hadirin saya muliakan, Iblis ini de napakkionrongi alena sebagai ata tongeng-tongeng ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Kalau kita seorang hamba, hadirin saya muliakan, agi-agi nasuroki ponggawata, itu ipogau. Sehingga narekko ipakkionrongi ata aleta ri olona Puang Allah Ta'ala, apapun yang diperintahkan mesti ritu ipapole, iya mesti ipogau. Jangan sampai yanquduna ahdallah. Menyalahi, napasisali jancinna sibawa Puang Allah Ta'ala. Jadi puri majjanci tedde, nappa lesse peca. Ya, pura lesse. Jadi hadirin hadirat, puraki majjanci melo massempajang, puraki majjanci melo mappuasa, puraki majjanci melo lo haji, puraki majjanci de to melo pogau gau masalah, de to melo pogau dosa pelanggaran, tapi lalu kemudian parentana Puang Allah Ta'ala de rifogaui, de rifaddupai, kemudian laranganna Puang Allah Ta'ala, pappesangkana Puang, jemmu-jemmumi, kita tidak hindari, maka sesungguhnya itu adalah yanquduna ahdallah. Orang seperti ini, kata Allah, adalah orang yang paling merugi di muka bumi ini. Ya. Jadi narimakkuanna sininna to malebbi ke hadir, sebagai ata ri olona Fuangnge, engka laloki pakanjaki bateta papole parentana Puang Allah Ta'ala, terutama sempajangnge, Bapak Ibu. Aja lalo nangkaki ritu tettangi sempajang. Salat itu adalah ibadah yang paling agung di dalam ajaran agama Islam kita ini. Ibadah yang paling mahal. Nasaba magi begitu jauh, hadirin saya muliakan, lo najempu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Sidratil Muntaha itu. Masoli sempajangnge, mabela di tempat yang paling jauh dan di tempat yang paling tinggi, yaitu sempajangnge fole natarima Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu mahal, hadirin hadirat. Yaitu biasa narekko engka barat-baratta, Pole mabela, maladde tu iparakai, nasaba masuli naseng, makanja. Pole tega jam tangatta nasuang. Jerman, iye. Pole Jerman, wah, masuli. Makanja, dia harus, dia jaga betul. Narawa iyaro, karena dia anggap itu adalah sesuatu yang sangat berharga. Tapi ketika dibandingkan dengan sholat, hadirin saya muliakan, afolengenna sempajangnge jauh lebih, apa, jaraknya itu dibanding iyaro onna irampe bangsa Jerman dan sebagainya itu. Sehingga hadirin saya muliakan, penting sekali untuk kita selalu menjaga sholat kita itu, aja lalo nassabari jama-jamang linota, aja nassabari kesibukatta, sehingga kemudian de ripogau'i iyasengnge sempajang. Kita harus berjanji kepada Allah, makkeda, "Eh, Fuang, sangadi mate karitu na de wassempajang." Yakko iyanaro hadirin saudara lalenna atitta, insya Allah mesti ritu tuli pogau'ni, tuli paddupani yasengnge sempajang sebagai bukti bahwa kita ini betul-betul hamba di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja laloki nengka tama ko kelompok yanquduna ahdallah, memutuskan atau menyalahi, meninggalkan, ya, pada narampe anre gurutta Syekh Al-Baghawi dalam tafsirnya itu, bahwa yanquduna di situ yukhalifuna, ada juga mengatakan yatrukuna. Ya, jadi natettangi iyaro parentana Fuangnge, nennia najemmu-jemmu, naluta-luta, napejja-pejjai pappisangkana ritu Fuang Allah Ta'ala. Itu yang pertama, kelompok yang merugi menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam ayat ini. Yang kedua adalah, "Wa yaqta'una ma amarallahu bihi ayyusal." Napappettu iyaro anu isuroangngi ri Fuang Allah Ta'ala untuk diperbaiki, disambui, pasisumpungi. Ulama kita menjelaskan bahwa termasuk silaturahmi kita itu. Nakkelorengngi Fuang Allah Ta'ala pakanjaki silaturahmita padatta rupa tau. Nah, itu harus kita jaga juga. Aja nassabari engkana cedde perbedaan lalu kemudian dena to siame-ame. Ya. Aja nassabari karena berbeda pandangan sehingga de to siwada. Ya. Jangan, tapi jadikan perbedaan itu sebagai seni, ya, dalam hidup kita ini. Ada dosen kita dulu di UMI Makassar, ya, di S3 itu. Beliau mengatakan begini, sebuah taman yang indah itu akan tampak indah ketika banyak bunga-bunga di dalamnya. Nah, jadi ko engka taman, engka taman-taman, mega rupanna koro bunga-bunga, macantik tu rita. Tapi ko sirupami naseng koro bunga-bungana, wah, bosangi matu te mitai. Jadi hadirin yang saya muliakan, ketika banyak ragam pemikiran, pendapat, terutama dalam hal agama kita ini, maka jadikanlah itu sebagai seni, ya, dalam beragama. Sehingga narekko yanggani seni, tidak akan lagi menjadi sebab sehingga nassabari to sisala-sala, nassabari to siammekko-mekkoreng, nassabari de to sisumpung karena adanya perbedaan-perbedaan pendapat. Saya kira perbedaan pendapat itu adalah sebuah kelaziman, ya, dalam agama kita itu. Kenapa terjadi perbedaan pendapat? Dan ini memang sejak dulu sudah ada. Ye, sejak dulu itu sudah ada. Itu karena berbeda cara pandangnya orang. Mungkin engka seddi dallele, ada satu dalil yang kita baca, yang kita kaji, itu bisa saja berbeda pendapat, hadirin saya muliakan, di kalangan kita. Karena cara memandangnya juga berbeda. Jadi, narimakkuannanaro, ketika kita berbeda, itu lazim. Dena marigaga. Yang penting kita tetap menyatu dalam perbedaan itu. Itu yang penting sih, itu malam mikir. Olehnya itu, ini penting kita jaga, assisumpungetta lo padatta rupa tau. Aja to malomo sisala-sala. Kalau mungkin hanya persoalan biasa, idi mabbali bola aja to malomo sisala-sala. Idi padatta paggalung, idi paggalungnge aja to malomo sisala-sala. Dan seterusnya. Nasaba magi tellungesso bawang yarekki laleng weddikki sisala-sala, ya, weddikki samoko-mokori. Itu pun kalau terpaksa. Iya. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "La yahillu li muslimi ay yahjura akhahu fauqa salasin." Dena hallala, bettuanna dena wedding. Siabelang, siammoko-mokoro, simusu-musu sellengnge fauqa salasin, lebih dari 3 hari. Jadi, ko engka terpaksa sisala, wedding mungkin tu sisala. Iya. Tapi aja na lebbi pole tellungesso. Iko engka bali bolata melo mewaki sisala, tapudang memang ni. Makkeda wedding mo, tapi tellungesso mi tu warekki jangka. Iya naliwe tellungesso mesti siamaki paimeng. Asa cocok ni, to mattanda tangan na. Tapi itu susah biasanya. Iya. Makkeda Nabitta, "Fa in marrat salasatu," narekko naliwenni tellungesso, "falyalqahu," taro lalo newa siruntu. "Falyusallim alaihi," nennia nabere selleng madeceng. "Wa in radda alaihi salam," narekko ibali bere sellenna, "faqad istaraka fil ajri," mallolongenni appalang wali-wali. Itu hebatnya ko siamaki, iya. Puraki sisala bali bolata, puraki sisala bali daretta, puraki sisala bali balutta. Kemudian ipakanjaki paimeng. Rasul itu mengatakan, "Faqad istaraka fil ajri," keduanya mendapatkan pahala. Itu kanja ko to siama, narengngi appalang maraja Puang Allah Ta'ala ko to siama ama, iya. Iya. Tapi makkeda Nabitta, "Wa illam yarudda alaihi salam," yakko de nabali bere sellenna, ibere sellengngi, lari madde. Ibere sellengngi, napamerru motorona, lao madde. De namelo siama. Nasalai iyaro tauwe. Atau nasiseng, natutu siseng pintunna bolana. Engkani kasi iyaro tauwe newe sisala biasa, melo ro pakanjaki, mangoloni ko bolana, we nagonci sisengi pintu bolana. Agana naseng Nabitta ko makkoro modelena, "Faqad ba'a bil ismi." Alena nassopporengi ritu dosana assisalangengnge. Ya, jadi iyaro ko to melo nasiama, tapi iyaro to de namelo tarima assiama peketta, makkeda Nabitta alena tu sopporengi dosae. Leppe'ni idi, tapi hati-hati. Tajagai lalo atitta wettuero. Aja lalo tatambai persoalangnge. Pa biasa tu ditambai persoalangnge. Nasekko iko cia, iya cia to. Yakko ciako, lebbi pi iya ciako. Manengka tau naseng, nacundekke, ha? Melo nami siama na cia. Itu menambah persoalan namanya kalau seperti itu. Kalau ada orang yang tidak mau langsung pakanjaki ro assisumpungetta, saya kira paling penting kita lakukan adalah mendoakan orang itu, ya, lo doang sarekkuammengngi itu, ya, yarengngi petunjuk ri Puang Allah Ta'ala, na weddikki siama paimeng. Weddikki siama paimeng. Sininna to malebbi ki hadir, itu penting kita menjaga persatuan, ya. Kemudian yang ketiga, kategori orang yang sangat merugi di muka bumi ini adalah wa yufsiduna fil ardi. Wa yufsiduna fil ardi, melakukan kerusakan di muka bumi ini. Syekh Al-Baghawi dalam tafsirnya itu mengatakan bahwa wa yufsiduna fil ardi bil ma'asi. Iyanaritu de nafaja pogau anu masalah. De nafaja pogau pelanggaran. Ya, itu bil ma'asi. Jadi narekko engka to tippa pole gau masalah, sebenarnya itu adalah wa yufsiduna fil ardi. Jia de napaja makkasolang. Nasolangi ritu lingkungangnge. Napengaruhi ritu generasie papole anu masalah. Itu wa yufsiduna fil ardi. Ya. Jadi olehnya itu kita juga sebagai orang Islam perlu kita berhati-hati terutama saat sekarang ini. Jangan kita mudah terpengaruh dengan kondisi kehidupan era milenial saat sekarang ini. Mega ladde pengaruh-pengaruh yang bisa saja, ya, natarik itu papoli iyaro pengaruh, sehingga kemudian kita larut di dalamnya, mancaji toni itu tau wa yufsiduna fil ardi. Di era sekarang ini, kecanggihan teknologi yang kita gunakan itu sangat berbahaya. Banyak orang merusak gara-gara, ya, bukan hanya dirusak, makkasolang itu napake teknologi untuk merusak tatanan kehidupan manusia di muka bumi ini. Itu adalah wa yufsiduna fil ardi, napakeni mattipu dan sebagainya, itu wa yufsiduna fil ardi. Ya, jadi narimakkuannanaro, gunakanlah teknologi yang kita miliki saat sekarang ini untuk melakukan kebaikan-kebaikan. Poliki ritu RDPU, safari dakwah pencerah umat, di-share melalui Facebook, dakwahnya itu ada nilai kebaikan-kebaikan yang kita bisa dapatkan itu. Ya, olehnya itu, apalagi sekarang ini, ya, banyak teman-teman kita yang sudah hebat di teknologi, ya, dakwah-dakwah, pencerahan-pencerahan umat itu saya kira penting untuk kita selalu share, selalu kita bagi kepada umat supaya betul-betul tercerahkan. Iyaro de' nasempat bergabung okko masigitta, terutama malam ini, itu bisa mereka dengarkan, itu bisa mereka ikuti melalui internet yang kita gunakan itu. Jadi, sininna to malebbi ki hadir, aga nanaseng Puang Allah Ta'ala di akhir ayat ini, "Ulaika humul khasirun." Mereka itu adalah orang-orang yang sangat merugi di muka bumi ini. Jadi, narimakkuannanaro nasaba rissenni makkeda, nasengngi Puang Allah Ta'ala to maladde rogi adalah orang yang menyalahi, tettangingngi ritu parentana Puang Allah Ta'ala, jancinna ri sesena Puang Allah Ta'ala, dan yang kedua adalah orang yang selalu memutuskan silaturahmi terutama, dan yang terakhir adalah orang yang selalu melakukan kerusakan-kerusakan, mebbu roca okko ri bo'na lino, itu adalah orang yang merugi, sehingga kita harus berusaha aja lalo ki nengka tama dari salah satu karakter atau kategori yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira itu yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.